Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сирин инники үс сыллааҕы бюджетын Ил Түмэҥҥэ бастакы ааҕыыга ылыннылар. Үбүлээһин докумуонугар хамнас уонна социальнай төлөбүрдэр учуоттаннылар. Дьокуускайга уонна Жатай бөһүөлэгэр 580 баһаар буолла. Мантан үксэ чааһынай дьиэлээхтэр ыксатта. Нэһилиэнньэни сэрэтэр үлэ күүһүрэр, рейдэ ыытыллар. Уус Алдан улууһугар бөрөх саанын аҕыйатар инниттэн сонордьуттар биригээдэлэрэ тэриллиэ. Хаҥалас улууһун иккис Малдьаҕар нэһилиэгэр Бөртө сылгы собуота кыстыкка үктэннэ. Бүгүн Саха сирин ювелирдарын уонна алмааһы кырыылыыр промышленность үлэһиттэрин идэлээх күннэрэ. Кэрэни айан таһаарар уран тарбахтаахтары эҕэрдэлээн туран Сунтаардааҕы устар бөлөхпүт сюжетын көрүөхпүт. Саха сирин инники үс сыллааҕы бюджетин Ил Түмэҥҥэ бастакы ааҕыыга ылыннылар. Үбүлээһин докумуонугар хамнас уонна социальнай төлөбүрдэр учуоттаннылар. Ол быһыытынан кэлэр сылга өрөспүүбүлүкэ хааһынатын дохуота 309 миллиард солкуобайга тэҥнэһиэ диэн торумнанар. Мантан 85 миллиард тастан угуллара сабаҕалаан ааҕылынна. Оттон бюджет ороскуоттаах чааһа 317 миллиард солкуобай диэн барыллаан суоттанан, дефицит сэттэ аҥар миллиардка тэҥнэһиэн сөп. Өрөспүүбүлүкэ уопсай үбүлээһинин туһунан боппуруоһу Ил Түмэн депутаттара сэтинньи ый бүтүүтэ иккис ааҕыыга дьүүллэһиэхтэрэ. Онно бюджекка хас да салааттан киирэр үбүлээһин быһаарыллан, өссө чопчуланыа. Биһиги хотугу эргимтэҕэ билигин промышленность күүскэ киирэр, онно үрдээх элбэх недропользователлэр кэлэллэр. Тэҥҥэ договор, соглашение түһэссэн экология вопростарын иһин барытын инники таһаарыахтаахпыт. Ити вопростарга үлэлэстибит уонна бу иккис ааҕыыга биһи улуус мунньахтарын уонна улуус баһылыктарын кытыннарыахпыт дии саныыбын. То этахха туох хороҕор сыл ортотугар тиийэн хаччылар тиийбэт буолан хаалар. Ол иһин иннэ болҕомтону ууруохпут. Бэһис уонна онтон кэлэр оҕолоругар олорбут ийэлэр биэнсийэлэрин страховой чааһын кэлэр сылга хаттаан ааҕыахтара. Төлөбүр барыллаан 1009 мөһөөх солкуобайынан үрдүө. Бу туһунан Арассыыйа социальнай пуондатын салайааччыта Сергей Чирков Госдума мунньаҕар иһитиннэрдэ. Кэлэр сылга бу сыалга 11 миллиард солкуобай тыырыллыбыт, маны тэҥэ дьоруой ийэлэргэ социальнай мэктиэни эмиэ көрүөхтэрэ. Сонуну салгыыбын анал байыаннай дьайыыга байыастары итиэннэ таһаҕаһы тиэйэргэ таһарга алта техникэни ыыттылар. Массыыналары Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Якутскэнерго хампаанньа уонна биологическай ресурсы дириэксийэтэ тиксэрдэ. Итини таһынан өрөспүүбүлүкэ волонтердарын хамсааһына гуманитарнай таһаҕаһы хомуйан ыытта. Техникэни Донецкай Народнай Өрөспүүбүлүкэҕэ тирэх пууҥҥа тириэрдиэхтэрэ, онтон байыаннай сулууспалаахтарга ыытыахтара. Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылыгар судаарыстыбаннай бюджет ороскуотун кээмэйэ бюджет быйылгы бырайыагыттан үрдэтиллиэ. Доруобуйа харыстабылыгар сыһыаннаах тэрээһиннэргэ 33 миллиардтан тахса үбү көрүү торумнанар. Саамай улахан эбиллии босхо эминэн хааччыллыыга уонна санитарнай авиацияҕа оҥоһуллуо. Маны тэҥэ Арктика түөлбэтин олохтоохторугар өйөбүл оҥоһуллуо, манна эминэн хааччыйыыга эбии 5 мөлүйүөн үп көрүллүө. Бүлүүтээҕи кииннэммит балыыһа бүгүҥҥүттэн медицина чинчийиитин аахсыйатын саҕалаата. Манна доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолор итиэннэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэрэ кытталлар. Ол туһунан кэлэр сюжекка. Кииннэммит балыыһа араас тиэмэлээх аахсыйалары былааннаан ый ахсын ыытар. Бу сырыыга болҕомто доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэригэр ананна. Бүлүү куорат олохтооҕо Николай Николаев биир бастакыннан аахсыйаҕа кыттыыны ылла. Уолум инбэлиит детскай инвалиднай группаҕа, ол иһин бу акция кытта сылдьабыт. Бүгүҥҥү туохха ЭКГ түстүбүт, общий анализ туттардыбыт, терапевка көрдөрдүбүт уонна өйүүн өссө атын быраастарга көрдөрүөхтээх. Онтон маннык акциялар тэрийэллэрэ үчүгэй. Дьон көрдөрбөххө да дьаллар бу бэйэлэрин босхо кэлэн көрдөрөллөр. Доруобуйа туругун кэтээн көрөр тэрээһин сарсыарда аҕыс чаастан саҕаланар. Манна тустаах дьоҥҥо терапевт уонна анал идэлээх быраастар көрүүлэрэ, хаан анаалыһын ылыы, саахар, холестерин таһымын бэрэбиэркэлээһин тэрилиннэ, ону тэҥэ ЭКГ, УЗИ чинчийиилэри аастылар. Манна акцияҕа, сопровождениеҕа анкетаҕа турабын. Дьоннору анкетированиеҕа көмөлөһөбүн. Билиҥҥи туругунан хүрбэ биир киһи ааста анкетаны. Онно рост, вес, давление, харах давлениетын, онно анализ, хаан аналиһа, мазок, моча туттараллар. Саастарынан үксэ төрдүнтөн тахха хаастаах дьоннор сылдьаллар. Эдэрдэр аҕыйахтар. Кэлиҥҥи сылларга дьон маннык аахсыйаҕа кыттара көхтөөҕүн профилактика бырааһа Маргарита Алексеева бэлиэтиир. Бүгүн оннук ааһан баран уже кинилэр быраастарга бараллар, основной бээлэн участковый быраастарга. Онтон буоллаҕына субуотаҕа буоллаҕына биһиги эмиэ үлэлиибит. Ол онно кинилэр повторно уже били консультациялаллар, школа здоровья ааһаллар, онно буоллаҕына туохтууллар уже конкретно ханнык специалистарынан били терапевт ыытарынан ол онно углублен уже көрөллөр. Көрдөрүнээччи доруобуйатын туругуттан көрөн, туһааннаах дьону салгыы чинчийиигэ, эмтэниигэ аныахтара. Онтон аахсыйа алтынньы 25 күнүгэр түмүктэниэҕэ. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паромнар саҥа болдьоххо көстүлэр. Манан тэҥэ Саха сирин паромнара хампаанньа бигэргэппит тарыыба таҕыста. Билигин механик Курбатов буксир тахсан алта паром тиэйии-таһыы үлэтигэр сылдьар. Санатар буоллахха, өрүс икки кытылыгар төлөбүр саҥа систиэмэтэ үлэлиир. Ол курдук тиксэр сиргэ киириигэ терминаллаах анал пууннар тураллар. Оттон паромнар бигэргэммит бириэмэтэ суох, төһө туолбуттарынан айанныыллар. Дьокуускайга уонна Жатай бөһүөлэгэр 580 баһаар буолла, мантан үксэ чааһынай дьиэлээхтэр ыксатта. Хомойуох иһин аҕыс киһи суорума суолланна, 17 киһи оһоллонно. Халлаан арый тымныйан, гаражтарга эмискэ уот күөдьүйэр. Ол курдук алтынньы ыйга баһаарынай чааска сэттэтэ ыҥырыы киирэн тута умуллардылар. Онон туһааннаах сулууспа үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр үлэни ыыталлар, рейдэлэргэ сылдьаллар. Баһаар буолар сүрүн биричиинэтэ үксүгэр уот ситимиттэн, сварочнай үлэттэн, араас сылытар тэриллэртэн, аргы сыдыламмытыттан буолар. Республикабытын олохтоохторун сөбүлээн этэбит баһаартан эрэхтээх буоларгытыгар. Баһаар буолар түгэнигэр суһал нүөмэрдэргэ 101 уонна 112 нүөмэргэ эрийэн биллэрэҕит. Бу күннэргэ Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгэр 11 бөрө атаҕын суолун устуу социальнай ситимнэри тилийэ көттө. Ону кэккэ улуус судаарыстыбаннай инспиэктэрдэрэ, сылгы иитээччилэр, булчуттар отуттан тахса ардай аһыылаах баарын бэлиэтээтилэр. Онон бөрө ахсаанын аҕыйатар инниттэн сонордьуттар биригээдэлэрэ тэриллэр. Маны Бүлүүргэ биологическай ресурса дирекциятын кытта сөбүлэҥ түһэрсэргэ үлэ барар. Республиканскай субсидия финансированиета кырыымчык буолан, орох бюджеттарбыт билигин бу хаас кыһын ааспыт кыһын бултаабыт бөрөлөрүн тириитин туттара иликтэр. Ону буоллаҕына оттон положительный баһаарылыы дьаһаныыбыт. Тоҕо этэр бөрөһүттэрбит билигин туох бултарын тэрилин оҥостоллоругар уонна ити хаарынан сылдьар бурааннарын оҥостоллоругар, техникаларын оҥостоллоругар үп-харчы наада. Хаҥалас улууһун иккис Малдьаҕар нэһилиэгэр өрөспүүбүлүкэ биир бастыҥ көрдөрүүлээх хаһаайыстыбата Бөртө сылгы собуота кыстыкка үктэннэ, Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Сайын окко балааннарын 75% толорбуттар. Ол оннугар зеленканы уонна сиилэһи хото бэлэмнээннэр, быйылгы кыстыкка сүөһү аһылыгынан толору хааччыммыттар. Манна сыллата хороҕор муостаах сүөһү ахсаана элбиир. Кыстыкпытыгар сэттэ төбөлөөх бүтөбүтүн киллэрдибит кыстыкпытыгар. Аҕылык өттүнэн эттэххэ, сиилэспитин кириэхтэриттэн биэрэ турабыт, кыыммытыгар олох үчүгдүк тиийэр сиилэспит уонна зеленкабыт. Ну, оппут өттө арыый туох, ну, тиийитин тиийэр. А так туруктарынан көрдөххө, олох үүппүтүн иин олох үчүгдүк биэрэ турабыт. Бөртө ас диэн эти үүтү соҕотуопкалыыр соруктаах тэрилтэ тэриммиттэрэ уон сыл буолла. Онтон ыла үрүҥ үргэтэн ас арааһа тохтоло суох оҥоһуллар. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ күн аайы тонна үс сүүстэн тахха үүт кэлэр. Онтон сүөгэйэ тоҕуһунтан тахха киилэ тахсар күн аайы. Ону таһынан творог, йогурт, суорат оҥоробут. Сайыҥҥы бириэмэҕэ ынах арыытын, кыһыҥҥы кэмҥэ үүппүт түһэн арыыны тохтотобут. Былааммытын ылан көрдөххүнэ, кисломолочкаҕа кыратык хаалан иһэбит. Ону бу хаалбыт ыйдарбытыгар аны ситиһэргэ диэммит үлэлэһэ сылдьабыт. Өссө 2012 сыллаахха эттэн араас бородууксуйалары оҥорон таһаарар сыаҕы арыйбыттара. Билигин сүөһүнү идэһэлиир сыахха үлэ үгэнэ. Күҥҥэ муҥутаан 80 төбөҕө тиийэ сүөһүнү астыыллар. Оборудование кэлэ хаҥа морозильник холбоотубут, моторун кэлэ. Өлүйүн быйыл эрдэ аҕалаатыбыт. Погода үчүгдүк туран биэрбэт, сылаас, тымныы өлүйүн хайдах да таһырдьа таһаарбаппыт. Өлүйүн морозильник хата этэҥҥэ үлэлээтэр ханнык дьэ. Хаһаайыстыба эмис эти өлгөм үүтү дэлэтэригэр осеменатор тутаах исписэлиис. Итини таһынан улахан хаһаайыстыбаҕа сүөһү иитиитин былааннаан тэрийиигэ улахан көмөлөөх. Быйыл ото төрүөх куһаҕана суох диэхпин баҕарабын. Төрүөхпүт үчүгэй. Осеменениеттан эмиэ бара турар. Это биһи туохтан хаҕалыыбыт? Январь ыйтан сразу сиэмэлээн саҕалаан киирэн барабыт. Уонна күһүн ити сентябрьга ылы сиэмэлиибит. Онтон онтон ити кыратык уоппускаҕа баран ылабыт. Январь ыйга ылы, онтон январь ыйтан күүстээхтик үлэлээн киирэн барабыт. Кыһыҥҥы кэм тыа сирин дьонугар саамай уһун, ыарахан кэм. Саас, сайын, күһүн кыстыкка ким үчүгэй бэлэмнээх, ол кыстыгы этэҥҥэ аһарар. Бөртө сылгы собуотун үлэтэ-хамнаһа бигэ. Уйбаан Егоров, Сэтэ Тараһап, Хаҥалас улууһа. Өймөкөөн оройуонун Үчүгэй нэһилиэгин олохтоохторо 60 миэстэлээх саҥа оскуола тутуута түмүктэнэрин долгуйа кэтэһэллэр. Эбийиэк Саха сирэ 21 үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһынын чэрчитинэн олоххо киирэр. Оҕолор да, улахан да дьон ыраастааһын үлэтигэр, былааннааһыҥҥа көхтөөхтүк кытталлар. Оройуон сиригэр-уотугар үлэлиир көмүс хостуур компаниялар көмөлөрүнэн тутуу түмүктэнэн эрэр. Онуоха олохтоохтор Эбээн сэлиэнньэтигэр тутуллар саҥа оскуола наадалаах оборудованиенан толору хааччыллыа диэн бүк эрэллээхтэр. Аныгыс неделяҕа рабочая комиссияны таһаараммыт уже үлэлэтиэхпит. Оснащениебыт практически основное кэлэн турар. Билигин эти химия кабинеттара, физика кабинеттара, лингофоннай медкабинеттар пока баһарыллыбакка олороллор. Ити вопроскаттан правительствоны кытта, министерство образованияны кытта, онно Александр Васильевич баһылыгы кытта туруса диэбит. Онно бу күннэргэ баһарыахпыт диэн эрэнэбин. Быйыл киллэриэхпит диэн Тон оҕолору саҥа ыраас, сырдык оскуолаҕа киллэрэммит үрдүкпүт диэн Киин куоракка 13 төгүлүн ыытыллар бүтүн Арассыйатааҕы наука бэстибээлэ саҕаланна. Үс күн устата республика учуонайдара оскуола оҕолоругар, устудьуоннарга науканан үлүһүйэр дьоҥҥо бэйэлэрин ситиһиилэрин кэпсиэхтэрэ. Лиэксийэлэр, быыстапкалар хас биирдии киһиэхэ өйдөнүмтүө гына тэриллиэхтэрэ. Бэстибээл иитинэн бу сылга 180-тан тахса тэрээһин ыытыллара былааннанар. Бүгүн биһиги бу билим фестивалыгар 13 төгүлүн ыытылларыгар оҕолору кэтэһэбит. Оҕолор орто сүһүөх оҕолоро бэһис кылаастан онус кылааска дылы. Ол ону кытары бу биһиги сэттэ үнүстүүппүт, икки лабораториябыт, Российский научный фонд гран хаһаайыттара бэйэлэрин үлэлэрин туһунан кэпсиэхтэрэ. Бүгүн күнү быһа биһиги үлэлиибит. Ол курдук, дьэ, фестивальбыт чүөдүк этэҥҥэ ааһыа диэммит эрэнэбит. Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ биэһин квартиралаах саҥа дьиэ үлэҕэ киирдэ. Манна хаарбах пуондаттан көһөрүү программанан итиэннэ үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн эдэр исписэлиистэр уонна тулаайах оҕолор киириэхтэрэ. Михаил Копырин салайааччылаах Элит стройком хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Ытык Күөлгэ тутан киллэрбит бу үһүс дьиэтэ. Икки подъезтаах, биэс мэндиэмэннээх уопсай дьиэ иэнэ 2800 квадратнай миэтэрэҕэ тэҥнэһэр. Нэһилиэк хаарбах дьиэттэн көһөрүү программаны олоххо киллэриигэ бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьар. Бу сыллар усталарыгар барыта 800-тэн тахса ыал саҥа дьиэлэнэр үөрүүнү биллэ. Бүгүн эмиэ эдэриттэн 92 саастаах ытык кырдьаҕаска тиийэ күлүүстэрин тутан, сырдык, сылаас, уурбут-туппут курдук тутуулаах саҥа дьиэ хаһаайыттара буоллулар. Тус бэйэм олус диэн үөрэбин. Бу иккис дойду оҥостубут Тааттабар, Ытык Күөлбэр бу үһүс олох биэс мэндиэмэннээх дьиэбин үлэҕэ киллэрбиппиттэн олуһун диэн үөрэбин. Бу биһиги улууспутугар, биһиги нэһилиэкпитигэр хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа күүскэ барда. Бу 2019 тириэ 25 сыллардааҕы программабыт бу диэнэн түмүктэннэ. Оттон аныгыскы этапка нэһилиэк дьаһалтата, улуус дьаһалтата заявкалааннар инникитин даҕаны Ытык Күөлбүт хаҥа дьиэлэринэн, хаҥа тутууларынан киэркэйэ туруо диэн эрэнэбит. Сардаана Прокопьевна уонна Спартак Лаврентьевич икки хостоох 70 квадратный метр иэннээх кыбартыыраҕа тиксэн, үөрүүлэрэ муҥура суох. Сып-сырдык, сып-сылаас, уута, хаара барыта баар киэҥ да киэҥ саҥа дьиэлэммит дьон күнү-дьылы уһаппакка, бу өрөбүллэргэ көһөн кэлэрдии оҥосто сылдьаллар. Ну бу иккис подъеһыгар бэһис этээскэ дьэ ааммытын аһан киирдибит доҕор букатын килэйэн халайан сып-сырдык, сып-сылаас олох кип. киэҥ уута-хаара барыта үлэлиир. Наһаа үчүгэй уонна уосайынан кыһаллан оҥорбуттара тута харахха быраҕыллар. Бу уруккула батарея сэттэ эрэ секциялаах буолар этэ дии. Ону буоллаҕына бу барыта көрөргө курдук хас да секциялаах уонна бу даже розеткалара барыта доступнай баар. Ааха. Элбэх. Аха. Уонна ванната туспа хос эбит, туалета туспа, олох удобнай наһачы. Саҥа дьиэҕэ күн сарсыҥҥыттан олохтоохтор көһөн тигинэтэн үтүө түбүктэр саҕаланыахтара. Сылаас, сырдык дьол уйатын харыстаан, маанылаан олоруҥ диэн тутааччылар салалта үтүө баҕа санааларын тиэртилэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет археологияҕа уонна этнографияҕа түмэлигэр Истээх быраан диэн быыстапканы арыйдылар. Киэҥ көрүүгэ Тыгын Дархан удьуордарын, сыдьааннарын уҥуохтарын хаһыыттан сүүстэн тахса булумньуну уурдулар. Устуоруйаҕа хаалбыт ытык аҕа ууһун туһунан археологтар ааспыт үйэ отутус сылларыттан үөрэтэллэр. Араас сылларга хаһан, сэдэх маллары, тутта сылдьыбыт тэриллэрин булбуттара. Ол онтон биирдэстэрэ Тыгын сиэнэ, күн ыраахтааҕыга тиийэ айаннаабыт Маһары Баһыакап мииммит атын, үүнүн-тэһиинин сорҕотун, онтон да атын малы быыстапкаҕа болҕойуохха сөп. Бу биһи сыалбыт сорукпут диэн бу сири көрдөрөммүт биһиги өбүгэлэрбит бастыҥ дьонноро, тойон-хотун дьонноро туох тэриллээх, хайдах ритуалынан көмүллэллэр, тугу бэйэлэрин кытары бүтэһик суолларыгар тугу илдьэ бараллар этэй, хайдах таҥастаах, саптаах, туттар сэбиргэллээх этилэрий диэн көрдөһөөрү Быыстапка аата Тыгыньыктар төрүт көмүллэ сытар сирдэрэ диэн ааттанар. Бу буоллаҕына мээнэҕэ буолбатах. Тоҕо өссө Гаврил Васильевич Ксенофонтов 125 сыллар ааспыт үйэ 125 сыллар саҕаланар манна баһар баһарга уҥуоҕун үөрэтэн турар. Онтон кэлин манна үлэлээбитэ Прокопьева Александра Николаевна өссө эбии булумньулары булан турар. Бүгүн Саха сирин ювелирдарын уонна алмааһы кырыылыыр промышленность үлэһиттэрин идэлээх күннэрэ. Бу күн кэрэн айан таһаарар, көмүһү, бриллианы кытта үлэлиир уран тарбахтаахтары эҕэрдэлээн туран, Сунтаардааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетын таһаарабыт. Тимур Тихонов коррекционнай оскуола кэнниттэн ювелир идэтигэр үөрэнэ киирбитэ. Илиитигэр сатабыллаах уонна айылҕаттан дьоҕурдаах буолан үөрэҕин бүтэрэн манна маастар быһыытынан үлэлии хаалбыта. Үлэни сөбүлүүбүн уонна коллектива уонна дьоннор хакастыылларын били оҥортоон биэрэбин. Маастардар оҥоһуктара бииртэн биир ураты моһуоннаахтар. Бэйэлэрэ айан таһаарар буоланнар ханна да хатыламматтар. Кинилэр симэхтэн, киэргэлтэн саҕалаан араас сувенирдары урамньылыыллар. Билигин оҥоһуктарга билигин муодалар турар. Ону батыһан биһиги араас айылҕа таастарынан, сиэлиэтинэн бэйэбит өрүс кыһытар ити араҕас таас баар ону кырыылаан уонна үксүн бу хастыыга билигин охтонор эбит. Ону национальный колориты тутуһаммыт оҥоһуктар оҥорон бу киэҥ эйгэҕэ таһаарабыт. Бу кыыс кэтэн турар химэҕэ трансформер. Бу оҥоһукпутунан биһиги Россия баран бастаабыппыт. Бу чаастара тус-туспа кэлэллэр, ону ылан кур гыныахха сөп, моойго кэтэр туспа киэргэли оҥоруохха сөп. Бу маастардар ураннаан оҥорбут оҥоһуктарын аан бастаан бу воскаҕа түһэрэллэр уонна оттон салгыы ханнык технологияны тутуһаҥҥыт эһиги үлэлиигитий? Онтон маны дальше гипселиибит. Онтон сразу гипселээн хаппытын кэнтэн эти туохпар оһохпор угаммын уже воскатын ууллараммын уже опокатын бэлэм буолар. Онтон кутаҥ эбэбит алтаҥҥа. Или көмүстэ буолун сөп. Ото бу оһох хото ханнык градуска үлэлиири хайдах? Билигин бу оһох булааны тыһыынчаттан тахсан турар, билигин уже кутарга бэлэмнээн турабын уже. Кырыылыыр собуоттан саҕалаан анал идэни биэрэр үөрэх кыһата бу курдук олус айымньылаахтык үлэлиир. Ювелир курдук мындыр идэни баһылыан баҕалаах дьон үгүс, бу холобура атын эйгэ үлэһиттэрэ иккис идэлэрин баһылыыллар. Бу санкцияларынан ювелирнай производствобут улаханнык атахтаан турар, бары билэ көрө сылдьабыт. Инньэ бу мантыкабытын аны хака дьоно буолар бу кыһыытынан хака киһитигэр үчүгэй туохтаах үлэ сөптөөх. Инньэ гынан бу дальше бу санкциянан туохтаан ыспакка тохпокко дальше көмөлөммүт бары биир сомоҕо буолан дальше үлэлиэх хамсыы туруоххайын диэн баҕарабын. Константин Тотонов дьоппуон омугу кытта Сунтаар сулуһа диэн ааттаммыт аан бастакы бриллианы кырыыласпыта. Маннык баай уопуттаах дьон эдэр ювелирдары иитэн таһаараллар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Оттон Дьокуускайга үгэс буолбут бастыҥ ювелирнай киэргэл быыстапка арылынна. Манна Саха сирин биллэр ювелирнай компаниялара уонна саҥа саҕалааччы устудьуон маастардар бэйэлэрин оҥоһуктарын туруордулар. Көрдөрүүгэ уопсайа сүүстэн тахса араас киэргэл баар. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, сахалыы симэх аан дойдуга киэҥник биллэр уонна өрөспүүбүлүкэ имиджин киэҥ эйгэҕэ таһаарар. Көрдөрүү алтынньы 31 күнүгэр диэри туруо. Бу биһиэхэ улахан суолталаах выставка. Тоҕо диэтэххэ, биһиги маннык выставка бэйэ-бэйэбитин көрөн, ким тугу оҥорорун, хайдах оҥорорун көрөммүт, сыаналааммыт уонна онтон тэптэрэн диэбиккэ дылы дальше хайдабыт эбит. Ювелирдэр элбии туруохтара уонна бу биһи республика таһыгар тахсан Россия эрэ да буолбакка аан дойдуга тахсаммыт биллэ көстө туруохпут диэн 1990 сыллаахха Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжыгар төрүт култуура салаата арыллыбыта. Онтон ыла 35 сыл ааста. Бу бэлиэ түгэни сарсын Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр сахалыы тыыннаах дьоро күнүнэн бэлиэтиэхтэрэ. Төрүт култуура салаатын үлэтин Тускулана Горохова-Кобельянова билистэ. Ырыа, тойук, алгыс, ыччаттар алгысчыты кытары битийэн киириилэрин эрчийэллэр. Сарсын Сэргэлээх уоттарыгар сахалыы тыыннаах, дьоро күн тосхойоругар бэлэмнэнэллэр. Бу күннэргэ Дьокуускайдааҕы култуура уонна урамньы кыһата сахалыы ырыаннан-тойугунан толору. Быйыл төрүт култуура халаата 35 сылын бэлиэтиир. Уопсайынан эттэххинэ фольклорунан дьарыктанарбын таптыыбын. Урукку норуот ырыатын ыллыырга үөрэммитим. Чорҕахтыыбын даҕаны, ыллыыбын даҕаны, сахабынан өссө киэн тутуннум диэххэ наада. Уонна бу үөрэххэ киирэн сөбүлэтэҕим дьэ. Культура колледжа уопсайынан бу үгүс талаан тоҕуоруспут сирэ. Хаха иэрин туомун, алгыс буоллун, тойук буоллун, олоҥхо буоллун, оһуохай буоллун үтүөттүн барытын үөрэтэбит. Култуура кыһатыгар сыл аайы араас уһуйааннар тэриллэллэр. Онтон күүтүүлээҕэ төрүт култуура халаатын киэнэ. Манна уһуйааччылар сөпкө тыыныыттан саҕалаан кылыһаҕы таһаарыы, дэгэрэҥ ырыаҕа үөрэтии, алгыс туһунан үөрэхтэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Дэгэрэҥи олус судургутук үөрэтэр маастар-класстары иһиттибит биһи Дария Михайловнаттан. Чабырхах көмөтүнэн бу сахалыы бэйэбит төрүт тылбытын өспүтүнэн маастар-класстарын тиэртилэр. Уһуйааччы Михаил Винокуров үөрэҕин ылыан баҕалаах олус элбэх. Бу сырыыга сүүрбэттэн тахса киһи үөрэннэ. Үс күннээх курс ыыта сылдьабыт. Онно холобура эмиэ бары жанры барытын толорууга олоҥхону толоруу, алгыс тутула, алгыс өйдөбүлэ диэн Эмиэ лекция, мастер-класс ыытан таҕыстым. Хардана Харитонова төрүт култуура халаатын бүтэрэн, билигин бу салааҕа бэрсэдээтэл, эдэр киһи бэркэ үлэлии сылдьар. Билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына биһиэхэ биһантан тахса оҕо үөрэнэ сылдьар. Үһүс курска 13, бастакы курска быйыл хүрбэ үс оҕонно бордаатыбыт уонна иккис курстарбыт биһиэхэ театральнай салаалар диэн. Юбилейга анаан олус туһалаах кинигэлэр таҕыстылар. Саха ырыатын үөрэтэргэ бэлэм куйаар куоттаах көмө кинигэ. Винокуров Михаил Николаевич ырыаларын, тойуктарын хомуйан, мунньан, ноталаан, куар куоттаан үс кинигэннэн бэлэх уунабыт. Төрүт култуура үбүлүөгэр араас кэмҥэ үөрэммиттэр бары түмсүөхтэрэ. Виталий Ачыров эмиэ бу салааны бүтэрэн билигин дьоһун үлэһит. Айыллаан култуура киинэ бэйэбит күүспүтүнэн кэнсиэртээммит, хааһынабытын хаҥатынаммыт саха балаҕанын дьэндэтиэхтээхпит диэн. Бу төрүт культура саргыта саҕыллан тахсыбыт төрүт дьиэтэ. Бу манна 92 тыһыынча төһөлөөх элбэх оҕо, ыччат саха тыыныгар төрүт култуураҕа уһуйуллубута буолуой? Уонна бу түһүлгэҕэ умнуллубат түгэммит олус элбэх. Кирова 33. Тускуана Горохова-Кобельянова, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.